Shalom, selamat pagi saudara-saudari jemaat yang dikasihi dalam Yesus Kristus. Berjumpa kita sekali lagi pada pagi ini untuk datang memuji dan memuliakan Tuhan. Jadi pada Ahad minggu ini, Ahad pagi ini adalah Ahad Trinity yang ke-19. Nah, dalam beberapa minggu saja, lebih kurang 2 bulan lagi, kita akan sampai ke bulan Advent, yaitu Christmas. Ya, mari kita sama-sama terus berdoa supaya akhirnya COVID-19 akan lenyap dan kita akan berduyun-duyun lagi datang ke gereja untuk beribadah pada Tuhan. Namun pada pagi ini kita masih meneruskan ibadah kita online, rekaman penuh. Walau bagaimanapun kita percaya bahwa melalui ibadah online ini kita dapat sama-sama menikmati kehadiran Tuhan, berkat Tuhan dalam kehidupan kita. Karena apa saja yang kita lakukan adalah datang daripada Tuhan dan untuk kemuliaan Dia. Jadi saudara-saudari, dimanapun kamu sedang berada pada pagi ini, apapun keadaan kamu, mari kita sama-sama datang dengan niat yang mau memuji Tuhan, bersyukur, fokus dengan Tuhan pada pagi ini. Saya percaya dan saya tahu juga, saya sadar di dalam cara kita ikut ibadah ini banyak gangguan di dalam keadaan kita. Mungkin di rumah keadaannya berbeza, ataupun di mana ada gangguan-gangguan yang boleh mengganggu fokus kita di dalam ibadah kita. Oleh itu mari kita sama-sama jangan peduli tentang keadaan-keadaan di sekitar kita, mari kita fokus datang bersyukur pada Tuhan pada pagi ini. Sama seperti Mazmur Daud dalam Mazmur 54 ayat yang ketiga, Daud berkata, "Ya Allah, selamatkanlah aku karena nama-Mu, berilah keadilan kepadaku karena keperkasaanmu." Ya benar Bapak, saudara-saudari yang dikasihi dalam Yesus Kristus. Kita mohon Tuhan menyelamatkan kita, bukan karena apa? Oleh karena nama-Nya. Apabila kita diselamatkan, nama Tuhan dimuliakan. Apabila Tuhan memberi keadilan kepada kita, itu menunjukkan Tuhan kita itu penuh dengan perkasa. Oleh demikian, mari kita datang menghadap Tuhan yang seperti itu, yang Raja Daud sembah. Jadi mari kita menyiapkan hati kita, ibadah seterusnya pada pagi ini dengan berdoa dahulu. Bapa di surga, seadanya kami pada pagi ini, bukan oleh karena kemampuan, keperkasaan kami, tetapi adalah karena nama-Mu. Apabila kami berkumpul, apabila kami mendapat berkat, apabila kami dapat keselamatan, itu adalah gara-gara karena nama-Mu. Nama-Mu di atas segala nama. Jadi keadilan-Mu menandangkan keperkasaan-Mu. Engkau yang memerintah, Engkau yang berkuasa. Oleh itu Tuhan, kami datang pada pagi ini dengan kesadaran itu bahwa Engkaulah segala-galanya bagi kami. Segala pujian, segala hormat dan juga kesyukuran kami tak pulangkan padamu, sebab hanya Engkau yang layak menerima segala pujian hormat kami. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Saudara-saudari, mari kita siapkan diri kita, mula dengan pujian-pujian kita kepada Tuhan dalam lagu-lagu. Shalom dan selamat pagi. Bersyukur kita berjumpa sekali lagi pada ibadah pada pagi ini. Mari kita siapkan hati kita pada pagi ini. Kita mau memuji dan memuliakan nama Tuhan. Mari kita berkumpul bersatu dalam Yesus. Mari kita angkat lagu ini, tiba saatnya. Tiba saatnya kami berkumpul bersatu dari segenap suku dan bangsa, berdiri di hadapan takhta Anak Domba, satu suara menyatakan keselamatan bagi Allah yang duduk dan bertakhta. Kami naikkan pada Anak Domba, pujian dan kekuatan, hormat dan kekuasaan, kemuliaan bagi Dia selamanya.
berkumpul bersatu. Tiba saatnya kami berkumpul bersatu, dari segenap suku dan bangsa, berdiri di hadapan takhta Anak Domba, satu suara menyatakan keselamatan bagi Allah yang duduk dan bertakhta. Kami naikkan pada Anak Domba pujian dan kekuatan, hormatan, kekuasaan, kemuliaan bagi Dia selamanya. Keselamatan kami Tuhan. Keselamatan bagi Allah yang duduk dan bertakhta. Kami naikkan pada Anak Domba pujian dan kekuatan, hormatan, kekuasaan, kemuliaan bagi Dia selamanya. Keselamatan bagi Allah yang duduk dan bertakhta. Kami naikkan pada Anak Domba pujian dan kekuatan, hormatan, kekuasaan, kemuliaan bagi Dia selamanya. Keselamatan bagi Allah yang duduk dan bertakhta. Kami naikkan pada Anak Domba pujian dan kekuatan, hormatan, kekuasaan, kemuliaan bagi Dia selamanya. Kemuliaan bagi Dia selamanya. Kemuliaan bagi Dia selamanya. Oh Tuhan, kemuliaan bagi Engkau selamanya Tuhan. Berikan kemuliaan untuk Tuhan. Haleluya. Mari kita terus meninggikan nama Tuhan. Kita percaya bahwa Tuhan selalu ada dengan kita. Tuhan adalah tempat perlindungan dan keselamatan kita. Firman Tuhan selalu beserta dengan kita. Mari kita sama-sama nyanyikan lagu ini dengan sayapmu. Firman-Mu berkata Kau besertaku, maka kuat roh dan jiwaku. Tangan-Mu Tuhan selalu ku nantikan, setiap langkah ku percaya. Firman-Mu berkata Kau besertaku, maka kuat roh dan jiwaku.
nantikan. Di setiap langkah ku percaya, dengan sayap-Mu ku akan terbang tinggi. Di tengah badai hidup ku tak menyerah. Kau kekuatan dan perlindungan bagiku. Pertolongan-Mu di tempat maha tinggi, ku mengangkat tanganku, aku berserah. Kau ku nantikan, Kau yang ku sembah, Yesusku, Rajaku. Firman-Mu berkata Kau besertaku, maka kuat roh dan jiwaku. Tangan-Mu Tuhan selalu ku nantikan. Di setiap langkah ku percaya, dengan sayap-Mu ku akan terbang tinggi. Di tengah badai hidup ku tak menyerah. Kau kekuatan dan perlindungan bagiku. Pertolongan-Mu di tempat maha tinggi, ku mengangkat tanganku, aku berserah. Kau ku nantikan, Kau yang ku sembah, Yesusku, Rajaku. Yesusku, Kau Rajaku, dengan sayap-Mu kami akan terbang tinggi, Tuhan. Dengan sayap-Mu ku akan terbang tinggi. Di tengah badai hidup ku tak menyerah. Kau kekuatan dan perlindungan bagiku. Pertolongan-Mu di tempat maha tinggi, ku mengangkat tanganku, aku berserah. Kau ku nantikan, Kau yang ku sembah, Yesusku, Rajaku. Kau ku nantikan, Kau yang ku sembah. Kau ku nantikan, Kau yang ku sembah. Kau yang ku sembah, Yesusku, Rajaku. Terima kasih Yesus.
Pembacaan pertama diambil daripada 1 Samuel pasal 23 ayat 1 hingga 18. Diberitahukanlah kepada Daud begini, ketahuilah, orang Filistin berperang melawan kota Kehila dan menjarah tempat-tempat pengirikan. Lalu bertanyalah Daud kepada Tuhan, apakah aku akan pergi mengalahkan orang Filistin itu? Jawab Tuhan kepada Daud, pergilah, kalahkanlah orang Filistin itu dan selamatkanlah Kehila. Tetapi orang-orang Daud bertanya kepadanya, ingatlah, sedangkan di sini di Yehuda kita sudah dalam ketakutan, apalagi kalau kita pergi ke Kehila, melawan barisan perang orang Filistin. Lalu bertanya pula lah Daud kepada Tuhan. Maka Tuhan menjawab dia, firman-Nya, bersiaplah, pergi ke Kehila, sebab aku akan menyerahkan orang Filistin itu ke dalam tanganmu. Kemudian pergilah Daud dengan orang-orangnya ke Kehila. Ia berperang melawan orang Filistin itu. Dihalaunya ternak mereka dan ditimbulkannya kekalahan besar di antara mereka. Demikianlah Daud menyelamatkan penduduk Kehila. Ketika Abiatar bin Ahimelek melarikan diri kepada Daud ke Kehila, ia turun dengan membawa efod di tangannya. Kepada Saul beritahukan bahawa Daud telah masuk ke Kehila. Lalu berkatalah Saul, Allah telah menyerahkan dia ke dalam tanganku, sebab dengan masuk ke dalam kota yang berpintu dan berpalang, ia telah mengurung dirinya. Maka Saul memanggil seluruh rakyat pergi berperang ke Kehila dan mengepung Daud dengan orang-orangnya. Ketika diketahui Daud bahawa Saul berniat jahat terhadap dia, berkatalah ia kepada Imam Abiatar, bawalah efod itu kemari. Berkatalah Daud, Tuhan, Allah Israel, hamba-Mu ini telah mendengar kabar pasti bahawa Saul berikhtiar untuk datang ke Kehila dan memusnahkan kota ini oleh kerana aku. Akan diserahkan oleh warga-warga kota Kehila itukah aku ke dalam tangannya? Akan datangkah Saul seperti yang telah didengar oleh hamba-Mu ini? Tuhan, Allah Israel, beritahukanlah kiranya kepada hamba-Mu ini. Jawab Tuhan, ia akan datang. Kemudian bertanyalah Daud, akan diserahkan oleh warga-warga kota Kehila itukah aku dan orang-orangku ke dalam tangan Saul? Firman Tuhan, akan mereka serahkan. Lalu bersiaplah Daud dan orang-orangnya, kira-kira 600 orang banyaknya. Mereka keluar dari Kehila dan pergi ke mana saja mereka dapat pergi. Apabila kepada Saul diberitahukan bahawa Daud telah meluputkan diri dari Kehila, maka tidak jadilah ia maju berperang. Maka Daud tinggal di padang gurun di tempat-tempat perlindungan. Ia tinggal di pegunungan di padang gurun Zif. Dan selama waktu itu Saul mencari dia, tetapi Allah tidak menyerahkan dia ke dalam tangannya. Daud takut kerana Saul telah keluar dengan maksud mencabut nyawanya. Ketika Daud ada di padang gurun Zif di Koresah, maka bersiaplah Yonatan, anak Saul, lalu pergi kepada Daud di Koresah. Ia menguatkan kepercayaan Daud kepada Allah dan berkata kepadanya, janganlah takut, sebab tangan ayahku Saul tidak akan menangkap engkau. Engkau akan menjadi raja atas Israel, dan aku akan menjadi orang kedua di bawahmu. Juga ayahku Saul telah mengetahui yang demikian itu. Kemudian kedua orang itu mengikat perjanjian di hadapan Tuhan, dan Saul tinggal di Koresah, tetapi Yonatan pulang ke rumahnya. Inilah Injil Tuhan. Pembacaan Mazmur dipetik daripada Mazmur pasal 54 ayat 3 hingga 9.
Ya Allah, selamatkanlah aku kerana namamu, berilah keadilan kepadaku kerana keperkasaanmu. Ya Allah, dengarkanlah doaku, berilah telinga kepada ucapan mulutku, sebab orang-orang yang angkuh bangkit menyerang aku, orang-orang yang sombong ingin mencabut nyawaku. Mereka tidak mempedulikan Allah. Selah. Sesungguhnya Allah adalah penolongku, Tuhanlah yang menopang aku. Biarlah kejahatan itu berbalik kepada seteru-seteruku. Binasahkanlah mereka kerana kesetiaanmu. Dengan rela hati aku akan mempersembahkan korban kepadamu. Bersyukur sebab namamu baik, ya Tuhan, sebab ia melepaskan aku dari segala kesesakan dan mataku memandangi musuhku. Kemuliaan kepada Bapa, kepada Anak, dan kepada Roh Kudus, seperti awalnya, sekarang, dan selama-lamanya. Amin. Injil Kudus Tuhan kita Yesus Kristus dibaca dari Injil Matius pasal 26 ayat 20 hingga ayat yang ke-25. Kemuliaan kepada Kristus penyelamat kita. Setelah hari malam, Yesus duduk makan bersama-sama dengan ke-12 muridnya. Dan ketika mereka sedang makan, ia berkata, "Aku berkata kepadamu, sesungguhnya seorang di antara kamu akan menyerahkan aku." Dan dengan hati yang sangat sedih, berkatalah mereka seorang demi seorang kepadanya, "Bukan aku ya Tuhan?" Ia menjawab, "Dia yang bersama-sama dengan aku mencelupkan tangannya ke dalam pinggan ini, dialah yang akan menyerahkan aku. Anak manusia memang akan pergi sesuai dengan ada yang tertulis tentang dia. Akan tetapi, celakalah orang yang olehnya anak manusia itu diserahkan. Adalah lebih baik bagi orang itu sekiranya ia tidak dilahirkan." Yudas yang hendak menyerahkan dia itu menjawab, katanya, "Bukan aku ya Rabi?" Kata Yesus kepadanya, "Engkau telah mengatakannya." Inilah Injil Kristus. Shalom dan selamat pagi. Mari kita berdoa. Bapa Surgawi yang kami kenal dalam nama Yesus Kristus, terima kasih Tuhan pada pagi hari ini. Sekali lagi kami dipertemukan dalam kebaktian online ini. Kami mohon berkat dan anugerah Tuhan menyertai kami daripada permulaan sampai akhirnya. Beri kami hikmat lepas kami membaca firman-Mu, supaya kami dapat memahaminya dan mengaplikasikannya di dalam kehidupan kami. Roh Kudus, berbicaralah kepada setiap hati nurani kami, supaya kami dibangunkan, dibetulkan kehidupan kami. Kami memuji nama-Mu, dalam nama Yesus Kristus kami telah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Pagi ini kita akan meneruskan pelajaran kita dalam 1 Samuel pasal yang ke-23. Tajuk khotbah kita adalah Yesus Kristus, Juru Selamat kita dan bukit pemisah kita dari murka Allah. Daud yang sudah berada ataupun sudah menjadi pelarian dan menyembunyikan diri daripada Raja Saul, iaitu bapa mertuanya sendiri, yang hendak mengejar dengan tujuan untuk membunuh dia sejak daripada 1 Samuel pasal yang ke-19 lagi. Kejadian ini berlaku setelah Roh Allah meninggalkan Raja Saul, sebagaimana yang kita baca dalam 1 Samuel pasal yang ke-16 ayat ke-4. Kerana dia tidak, iaitu Raja Saul, tidak mengikuti perintah Tuhan semasa di Gilgal. 1 Samuel pasal yang ke-16 ayat yang ke-26. Sekarang roh Tuhan itu sedang menguasai dan menyertai Daud. Sebagaimana kita baca dalam 1 Samuel pasal yang ke-16. Kerana penyertaan roh Tuhan, Daud yang masih muda berjaya menyelamatkan orang Israel dengan mengalahkan Goliat dalam 1 Samuel pasal yang ke-17. Kemenangan Daud
menyebabkan Raja Saul menjadi iri hati. Dan lebih-lebih lagi apabila para wanita menyanyikan lagu yang meninggikan Daud melebihi Raja Saul. Dengan berkata demikian, Raja Saul membunuh beribu-ribu orang musuh. Daud membunuh berpuluh-puluh ribu orang musuh. 1 Samuel pasal yang ke-18. Sikap iri hati Raja Saul menyebabkan dia mengejar Daud dan ingin membunuh dia. Raja Saul juga membunuh sesiapa saja yang menyokong Daud, sebagaimana yang kita sudah pelajari pada minggu lalu dalam 1 Samuel pasal yang ke-22. Raja Saul membunuh para imam dan juga penduduk di Nob. Ya, itu yang kita baca pada minggu yang lalu. Dan pada pagi hari ini kita akan belajar 1 Samuel pasal yang ke-23. Kita membaca bahawa Raja Saul terus mengejar Daud dan hendak membunuh dia. Pada pagi hari ini, saya akan bagikan bahagian atau pasal 23 ini kepada dua bahagian utama, supaya kita senang untuk mempelajarinya bersama-sama. Bahagian yang pertama adalah daripada ayat yang pertama sampai ke-14. Daud menyelamatkan orang Israel di Kehila. Daud dan pengikut-pengikutnya yang sedang bersembunyi dan dalam ketakutan dan sedang dikejar oleh Raja Saul mendengar bahawa orang Palestin sedang menyerang orang Israel di Kehila dan merampas hasil tuaian mereka. Ayat yang pertama. Daud bertanya kepada Tuhan, haruskah dia pergi ke Kehila untuk menyerang orang Palestin? Maka jawab Tuhan, ya, pergi, selamatkan penduduk Kehila. Ayat yang kedua. Namun begitu, pengikut ataupun anak buah Daud tidak bersetuju untuk pergi ke Kehila. Kerana di Yahuda, mereka pun sedang dalam ancaman bahaya oleh Raja Saul. Lalu Daud bertanya sekali lagi kepada Tuhan, haruskah dia pergi ke Kehila? Dan Tuhan meyakinkan Daud untuk bersiap kerana Tuhan akan memberikan Daud kemenangan terhadap orang Palestin. Akhirnya, Daud pergi ke Kehila dan menyelamatkan penduduk kota Kehila sebagaimana yang dijanjikan Tuhan kepada dia. Kehadiran Daud di Kehila telah didengar oleh Raja Saul. Maka dia menyerahkan seluruh rakyat berperang dan mengepung Daud di Kehila. Apabila Daud mendengar bahawa Raja Saul akan menyerang dia di Kehila, maka sekali lagi Daud bertanya kepada Tuhan, adakah orang-orang di Kehila ini akan menyerahkan dia kepada Raja Saul? Maka Tuhan menjawab Daud, iya, mereka akan menyerahkan Daud kepada Raja Saul. Oleh demikian, Daud bersama-sama dengan anak buahnya, pengikut-pengikutnya yang sekitar 600 orang, keluar daripada kota Kehila dan tinggal di padang gurun Zip di Koresa. Ya, di Koresa. Ya. Nah, apakah pengajaran yang kita dapat daripada teks ini? Pertama-tama sekali kita dapat belajar adalah Daud, penyelamat orang Kehila. Daud telah menyelamatkan orang Israel di Kehila daripada ancaman oleh orang-orang Palestin yang menyerang dan merampas hasil tanaman mereka. Dia dengan anak buahnya yang bersembunyi dalam pelarian, ketakutan, dikejar oleh Raja Saul, dengan beraninya keluar dari tempat persembunyian mereka untuk menyelamatkan orang-orang Israel di Kehila. Sepatutnya mereka lah yang memerlukan keselamatan dulu daripada Raja Saul, kerana Raja Saul sedang memburu dan hendak membunuh mereka. Tetapi mereka datang dengan penuh rela untuk menyelamatkan orang-orang Israel di Kehila.
yang tidak berupaya untuk menyelamatkan diri mereka daripada ancaman orang-orang Palestin. Kemenangan Daud disebabkan Tuhan menyertai dia dan telah menyerahkan dia orang-orang Palestin. Sebagaimana yang ditulis oleh Daud sendiri dalam Mazmur pasal yang ke-53 ayat yang ke-6. Mengatakan bahawa Allah akan menyerahkan tulang musuh umatnya. Allah sudah menolak musuh umatnya, maka Israel mengalahkan musuh umatnya. Apakah aplikasi yang kita mau belajar di sini? Pertama-tama sekali adalah Yesus Kristus penyelamat kita. Kita juga pada pagi hari ini dalam keadaan yang bahaya, sebagaimana orang-orang di Kehila. Kita bukan sekadar dalam bahaya menghadapi penyakit COVID-19. Bukan sekadar bahaya menghadapi masalah ekonomi yang sukar dan sebagainya. Tetapi lebih daripada itu, pada hari ini kita sedang menghadapi hukuman maut, yaitu kematian yang kekal di api neraka karena perbuatan kita yang salah ataupun tidak benar di hadapan Allah. Mazmur 53 ayat yang keempat mengatakan bahawa semua orang sudah menyeleweng dan sesat dan tidak melakukan yang baik di mata Tuhan. Roma 3:23 mengatakan semua orang sudah berdosa dan jauh daripada Allah yang menyelamatkan. Dan hukuman dosa adalah kematian yang kekal di api neraka. Kita pasti akan menerima hukuman maut dan kita tidak berupaya untuk menyelamatkan diri sebagaimana orang-orang Kehila yang sedang ditawan dan sedang dirompak oleh orang Palestin. Begitulah keadaan kita yang tidak mampu melepaskan diri daripada tawanan iblis dan dosa. Puji Tuhan, Yesus Kristus sudah datang dari surga. Firman Allah itu sendiri dan Allah itu sendiri menjelma menjadi manusia. Hidup sebagai mana manusia hidup 100% manusia. 2000 tahun yang lalu dia sudah lahir dan dia sudah disalibkan. Dia sudah mati dan sudah dibangkitkan bagi membebaskan kita daripada belenggu dosa dan tawanan iblis. Kita yang percaya kepada Yesus Kristus, kita sudah bebas dan menjadi orang yang merdeka. Bukan lagi menjadi tawanan iblis, tetapi sebagai orang yang merdeka dalam kebenaran firman Tuhan. Bukan lagi sebagai hamba dosa atau hamba iblis, tetapi sebagai hamba Tuhan. Dan kita juga mempunyai pengharapan, yaitu kehidupan yang kekal di dalam Yesus Kristus. Yesus Kristus sudah menjadi juru selamat kita bagi kita yang sudah percaya. Saudara dan saudari yang mendengar pada pagi hari ini juga boleh memperoleh keselamatan yang sama sekiranya Anda mau percaya kepada Yesus Kristus. Pelajaran yang kedua yang kita belajar adalah Daud bertindak menurut perintah Tuhan. Kita bandingkan tindakan Raja Saul dengan Daud. Raja Saul bertindak menurut apa yang bagus dan logik. Raja Saul tidak menuruti perintah Tuhan dengan tidak membunuh semua domba dan lembu orang Amalek yang gemuk. Tetapi dia gunakan fikiran akalnya yang logik. Gunakan domba dan lembu yang gemuk itu dibuatkan untuk persembahan. Sebagaimana yang kita baca dalam 1 Samuel pasal yang ke-14. Pemikiran yang bagus dan logik. Supaya tidak membazir domba-domba dan lembu orang Amalek yang gemuk itu. Tetapi kita tahu
tindakan ini telah melanggar perintah Tuhan, sebagaimana Tuhan telah perintahkan bagi dia. Maka oleh demikian, Tuhan menolak Raja Saul kerana ketidaktaatannya kepada perintah Tuhan. Sebaliknya, Daud yang selalu bertanya kepada Tuhan dan mengambil tindakan mengikuti perintah Tuhan, walaupun ialah satu tindakan yang berbahaya. Sebagai contohnya, mereka keluar daripada tempat persembunyian mereka bagi menyelamatkan orang kehilah sebagaimana yang Tuhan perintahkan. Tuhan mengkehendaki ketaatan melebihi persembahan korban kita. Apakah aplikasi yang kita boleh pelajari? Pertama-tama sekali adalah hiduplah menurut perintah Tuhan dan rencananya. Sebagai seorang yang sudah percaya kepada Yesus Kristus, kita harus hidup menurut perintah Tuhan yang tertulis dalam Alkitab. Dengan cara sedemikian saja, orang di luar sana dapat melihat Kristus yang ada di dalam kita. Membaca firman Tuhan yang ada dalam Alkitab seharusnya menjadikan makanan rohani kita sehari-hari untuk memberikan kekuatan bagi kita untuk menghadapi masa waktu yang sukar ini. Setiap hari juga kita harus menanyakan Tuhan jalan pilihan Tuhan yang sesuai bagi hidup kita. Sebagaimana Daud memohon arah tuju daripada Tuhan untuk pergi ke Kehilah ataupun untuk keluar daripada kota Kehilah. Kita harus menanyakan Tuhan melalui doa kita setiap hari. Memohon pimpinan Tuhan dalam setiap langkah hidup kita. Saudara kekasih dalam Yesus Kristus, ambillah masa untuk berdoa setiap hari. Mohon Tuhan menunjukkan jalan yang benar, jalan yang sepatutnya kita ikuti setiap hari. Hiduplah menurut perintah Tuhan dan rencananya dalam kehidupan kita. Pasti di akhirnya kita akan menemukan kemenangan sebab Tuhan kita, Yesus Kristus, sudah menang atas kuasa maut. Bahagian yang kedua, batu pemisahan menyelamatkan Daud. Ayat yang ke-14 sampai ke-28. Selepas Daud keluar daripada kota Kehilah, Raja Saul terus mencari dia untuk membunuh dia, tetapi Allah tidak menyerahkan Daud ke tangan Raja Saul. Yonatan, anak Raja Saul, datang berjumpa dengan Daud di padang gurun Zif bagi menguatkan kepercayaan Daud kepada Tuhan tentang rencana Allah bahawa Daud akan menjadi raja orang Israel. Orang-orang di gurun Zif ataupun orang Zif bertemu dengan Raja Saul dan menawarkan usaha sama, iaitu kerjasama untuk menangkap Daud yang tinggal di gurun Zif. Setelah Daud mendengar Raja Saul mencari dia, maka dia berpindah ke gurun Maon. Orang-orang Raja Saul mengejar dan hampir-hampir menangkap Daud. Namun mereka berhenti apabila orang suruhan Raja Saul memberitahu orang Palestin sedang datang menyerang negeri mereka. Maka tempat itu dinamakan Gunung Batu Peluputan atau Bukit Pemisah atau Rock of Escape. Apakah pelajaran yang kita dapat pelajari? Bukit Pemisahan atau Rock of Escape telah memisahkan Raja Daud ataupun Daud dengan Raja Saul yang sedang mengejar dia.
Dan akhirnya Raja Saul berhenti mengejar Daud disebabkan mendengar orang suruhannya bahwa orang Filistin sedang menyerang negeri mereka. Sedangkan sebelum ini di Kehila, Raja Saul tidak pun datang dengan segera apabila mendengar Kehila sedang diserang oleh orang Filistin. Di sini ternyata bahawa pemeliharaan dan perlindungan Tuhan nyata dan datang tepat pada waktunya yang diperlukan oleh Daud. Tuhanlah yang menjadikan usaha Raja Saul untuk menangkap dan membunuh Daud itu gagal. Ini disebabkan Tuhan tetap akan menggenapi janjinya kepada Daud bahawa Daud akan menjadi raja orang Israel. Raja Saul boleh saja bekerja sama dengan mereka yang pakal, khususnya orang Zif di padang gurun Zif sendiri untuk mencari Daud. Namun demikian, kejayaan mereka bukanlah di tangan mereka, bukanlah di tangan kepakaran mereka, tetapi segalanya adalah bergantung kepada tangan Tuhan sendiri. Apakah yang kita dapat aplikasikan daripada sini? Yesus Kristus adalah bukit pemisah dalam masalah kita. Mungkin di hadapan Anda pada pagi hari ini penuh dengan masalah yang tidak mungkin Anda selesaikan. Bahkan pakal pun menyatakan Anda akan dan telah pun gagal. Anda mungkin dalam keadaan yang sakit yang teruk, atau keluarga Anda yang sakit yang tenat, dan doktor pakal menyatakan Anda tidak mempunyai harapan lagi. Mungkin Anda dalam belenggu masalah keuangan, masalah pekerjaan, masalah hubungan pribadi. Pakal ekonomi, rakan-rakan Anda mengatakan Anda juga tidak mempunyai harapan untuk menyelesaikan masalah ini. Saudara kekasih dalam Yesus Kristus, saya mengusulkan saudara, carilah Yesus Kristus. Yesus Kristus adalah bukit pemisah, rock of escape, yang mampu membawa kita keluar dari segala permasalahan kita. Dia akan membantu kita pada waktunya yang tepat, sebagaimana dia melepaskan Daud daripada kepungan Raja Saul pada waktu yang tepat sekali. Masalah itu pasti ada. Masalah Daud, sebagai contohnya, dikejar oleh Raja Saul, tetap ada. Apabila kita mengharapkan pertolongan sebagaimana Raja Daud ataupun Daud mengharapkan Tuhan, maka Tuhan akan memberikan jalan keluar bagi kita tepat pada waktunya. Sebabnya adalah Tuhan kita yang kita kenal dalam nama Yesus Kristus. Dialah Immanuel, Tuhan yang tetap berserta dengan kita dalam segala macam ragam kehidupan kita sehari-hari. Perkara yang kedua, Yesus Kristus adalah bukit pemisah kita dari hukuman maut yang kekal. Yesus Kristus bukan sekadar bukit pemisah yang menyertai kita dalam kesusahan, tetapi ia juga merupakan bukit pemisah kita dari hukuman ataupun murka Allah. Kemarahan, murka Raja Saul terhadap Daud adalah kerana iri hati menyebabkan dia berusaha membunuh Daud, adalah sesuatu yang tidak adil dan tidak benar. Tetapi kemarahan atau murka Tuhan terhadap dosa kita dan hukuman maut yang patut kita terima kerana pelanggaran kita adalah suatu hukuman yang setimpal dengan perbuatan kita. Namun demikian,
hukuman maut itu tidak dijatuhkan kepada kita, tetapi ia telah dijatuhkan kepada Yesus Kristus yang telah mati menggantikan kita di kayu salib. Roma 5 ayat yang ke-8 dan ke-9 berbunyi demikian. Karena kematian Kristus, kita dibenarkan oleh darahnya, dan kita pasti akan diselamatkan dari murka Allah. Yesus telah menjadi bukit pemisah kita, dengan memisahkan kita daripada murka atau hukuman Allah, yaitu kematian yang kekal. Oleh itu, kita tidak lagi hidup dalam murka Allah, tetapi pada hari ini kita hidup dalam kasih anugerahnya. Bagian yang terakhir adalah bahagian aplikasi. Saudara kasih dalam Yesus Kristus, marilah kita datang menerima Yesus Kristus dalam hati kita sebagai Tuhan dan Juru Selamat kita. Dia mampu membebaskan kita daripada ikatan dosa dan juga hukuman maut, yaitu kematian yang kekal. Kedua, dalam apapun keadaan sekalipun, berharaplah kepada Tuhan kita Yesus Kristus dalam segala hal kehidupan kita, karena Dia adalah bukit pemisah kita, rock of escape bagi kita yang memerlukan Dia. Daud ataupun Raja Daud menulisnya dengan begitu bagus sekali dalam Mazmur 23, bahawa Tuhan adalah gembalaku. Ia membimbing aku ke air yang tenang, memberikan kekuatan yang baru. Walaupun aku melalui tempat yang gelap gulita, aku tidak takut, sebab Tuhan menyertai aku. Mari kita berdoa. Bapa Surgawi yang kami kenal dalam nama Yesus Kristus, terima kasih Tuhan sekali lagi kami telah belajar firman-Mu. Kiranya firman-Mu berbicara kepada setiap hati nurani kami, supaya kami dapat ditegur, supaya kami dapat dikuatkan, dibangun, dan tetap bersama-sama dengan Engkau dalam kehidupan kami. Kami memuji nama-Mu, pimpin dan sertai kami. Di dalam nama Yesus Kristus, kami telah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Memandang kemuliaan-Mu, Imam besar Maha Agung, Allah pemilik hidupku, Yesus Kristus Tuhan. Sujud di depan takhta-Mu, taklukkan seluruh hidup.
Saudara, mari kita meresponi firman Tuhan dan menyerahkan pemberian kita kepada Tuhan bersama-sama. Tuhan, Engkau besar dan perkasa, mulia, indah, serta agung. Segala yang di langit dan di bumi ialah milik-Mu. Segala sesuatu adalah pemberian daripadamu. Kami ini hanya memulangkan kepadamu apa yang sememangnya milik-Mu. Amin. Seterusnya, saudara, mari kita meneguhkan iman kita menurut pengakuan iman rasuli bersama-sama. Aku percaya kepada Yahweh, Bapa yang Maha Kudus, pencipta langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, anaknya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak darah Maria, yang menderita sengsara di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dan dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut. Pada hari yang ketiga, bangkit pula di antara orang mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Yahweh, Bapa yang Maha Kuasa. Dan dari sana dia akan datang untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan orang mati, dan kehidupan yang kekal. Amin. Shalom, saat ini saat untuk kita berdoa, mari kita berdoa bersama. Tuhan Bapa kami syurga, terima kasih Bapa, terima kasih Roh Kudus, atas makanan rohani yang telah kami dengar sebentar tadi. Bapa, kami sangat bersyukur Bapa untuk keadaan kami yang terbaik saat ini, tapi kami sentiasa dikuatkan Bapa dengan firman-Mu. Tuhan, pada saat ini Bapa, kami ingin berdoa khususnya untuk dunia Bapa. Kami ingin bersyukur Bapa karena keadaan sekarang ini Bapa yang dulunya digelar sebagai masa pandemik Bapa, kini telah bertukar kepada masa endemik. Tuhan, terima kasih Bapa, terima kasih Roh Kudus, sebab kasih Engkau Bapa yang begitu besar, keadaan yang baik ini Bapa terjadi Bapa, karena Engkau yang melancarkan segala sesuatu Bapa. Tuhan, kami juga Bapa mau berdoa, khususnya Bapa untuk keselamatan negara-negara Asia Tenggara Bapa. Tuhan, kami ingin menyerahkan pemimpin mereka Bapa ke tangan Engkau, supaya mereka senantiasa bertindak bijak Bapa dan adil dalam melaksanakan tugas mereka Bapa, untuk mementingkan dan untuk mengurus negara mereka Bapa. Tuhan, biar mereka yang tertindas Bapa terus dapat mendapat hak mereka Bapa, dan Tuhan kami juga berdoa Bapa supaya mereka Bapa dapat pengharapan daripada Engkau Bapa. Tuhan, kami juga Bapa tidak lupa untuk berdoa untuk anak-anak Engkau yang percaya Bapa, yang kini berada di Afghanistan Bapa dan di China. Tuhan, kami ingin berdoa khususnya untuk keselamatan mereka Bapa, karena keadaan mereka tertindas Bapa di saat melayani Engkau secara terbuka Bapa. Tuhan, biar Engkau campur tangan Bapa, Engkau sendiri yang hadir tengah-tengah mereka Bapa. Engkau bungkus mereka Bapa, Engkau lindungi mereka Bapa. Engkau berikan mereka kecukupan Bapa dan segala sesuatu Bapa. Tuhan, terima kasih Bapa, terima kasih Roh Kudus, atas kasih Engkau Tuhan. Tuhan, pada saat ini Bapa, kami juga Bapa ingin berdoa untuk Malaysia, khususnya kami berdoa untuk para pemimpin kami Bapa. Tuhan, yang berdoa supaya mereka terus bijak Bapa, supaya diberi hikmat Bapa dalam mengatur Bapa, dalam menyusun ekonomi negara Bapa, dalam memimpin negara kami Bapa, dalam apapun juga sektor Bapa. Tuhan, dapat berikan mereka hikmat dan mereka dapat mengatur dan melaksanakan rencana mereka Bapa untuk mengatasi permasalahan-permasalahan di negara ini Bapa, dan khususnya Bapa untuk mengutamakan rakyat dalam rancangan mereka Tuhan. Tuhan, kami juga Bapa ingin berdoa Bapa, khususnya untuk kesyukuran kami kepada Engkau Tuhan, di mana pada saat ini Bapa, ini minggu kedua untuk membuka sekolah Bapa. Terima kasih Tuhan atas kesempatan ini Bapa, dan Tuhan kami juga Bapa ingin berdoa anak kecil Bapa yang sedang bersekolah Bapa, biar boleh lindungi mereka Bapa, Engkau pimpin mereka Bapa, supaya mereka dijauhi segala sesuatu yang tidak baik Bapa, khususnya untuk COVID-19 ini Bapa. Tuhan, kami juga Bapa ingin berdoa khususnya untuk pembukaan sektor perniagaan Bapa, sektor ekonomi di negara kami Bapa. Tuhan, kami sangat bersyukur Bapa, karena ini Bapa dapat membuka lebih banyak pekerjaan Bapa kepada mereka yang tengah
menganggur saat ini disebabkan COVID-19 Bapa. Tuhan biarlah Bapa keadaan ini Bapa dapat menyelesaikan masalah-masalah mereka Bapa, khususnya mereka yang menghadapi masalah keuangan Bapa dan masalah emosi disebabkan kekangan COVID-19 ini Bapa. Tuhan, kami juga Bapa ingin mengangkat syukuran kami Bapa, karena pada minggu ini Bapa kami mendengar berita bahwa kami boleh melintas negeri Bapa. Tuhan, ini adalah kebenaran yang besar Bapa bagi kami Bapa. Dan Tuhan, tidak lupa juga Tuhan, kami menyerahkan setiap rakyat Bapa, agar mereka sentiasa terbuka Bapa dan sentiasa fokus Bapa untuk mematuhi SOP Bapa supaya penyakit COVID ini Bapa dapat terus dibenteras. Tuhan, tidak lupa juga Tuhan, kami ingin berdoa untuk gereja kami sendiri Tuhan, kami ingin berdoa untuk gereja kami Bapa dan terus memberikan hikmat kepada mereka Bapa, teruskan kuatkan mereka Bapa dalam pelayanan mereka Bapa. Tuhan, begitu juga keluarga mereka Bapa. Dan Tuhan, kami tidak lupa untuk jemaat sendiri Bapa. Terima kasih Tuhan untuk kasih Engkau sehingga saat ini Bapa kami tetap kuat Bapa dalam hidup kami Bapa. Terima kasih Bapa atas kasih Engkau Bapa yang tidak pernah habis. Dan terima kasih Bapa untuk makanan rohani yang Engkau biasa berikan kepada kami Bapa, yang membuat kami terus kuat Bapa dan percaya walaupun keadaan tidak baik Bapa, tapi kami tahu masanya akan tiba Tuhan. Tuhan, kami Bapa ingin berdoa khususnya untuk teman kami Christine Bapa. Kami sangat bersyukur Bapa karena perhatian Bapa dan keluarga dari hospital. Dan Tuhan, kami mohon caputan untuk Bapa untuk menyertai dia Bapa saat proses pemulihannya Bapa. Tuhan, apa jenis obat yang digunakan Bapa, apapun yang selalu dia dapat terima Bapa, Engkau sendiri yang campur tangan Bapa, supaya dia mendapat kesembuhan yang ilahi daripada Tuhan. Itu juga dengan Jennifer Bapa, kami menyerahkan dia ke dalam tangan Bapa, supaya dia tetap kuat Bapa, tetap berharap kepada Engkau. Terima kasih Tuhan, terima kasih Kudus, kami juga menyerahkan jemaat-jemaat yang lain Bapa. Walaupun kami tidak tahu keadaan mereka saat ini Bapa, tapi kami percaya Engkau melihat mereka Bapa. Tuhan, terima kasih Tuhan, terima kasih Roh Kudus. Hanya dalam nama Tuhan Yesus Bapa kami berdoa dan bersyukur. Amin. Hukum-hukum Tuhan. Dengarlah apa yang dikatakan oleh Tuhan kita, Yesus Kristus. Kamu harus mengasihi Yahweh, Tuhanmu, dengan segenap hatimu, dengan segenap jiwamu, dengan segenap akal budimu, dan dengan segenap kekuatanmu. Ini adalah hukum yang pertama. Hukum yang kedua ialah kasihilah sesamamu manusia seperti dirimu sendiri. Tidak ada hukum lain yang lebih utama daripada kedua hukum ini. Semua, Tuhan, kasihanilah kami dan tuliskanlah semua hukum ini di dalam hati kami. Akuan dosa bersama-sama dalam 1 Yohanes pasal 1 ayat 8 hingga 9. Jika kita berkata bahwa kita tidak berdosa, maka kita menipu diri kita sendiri dan kebenaran tidak ada dalam kita. Jika kita mengaku dosa kita, maka Ia adalah setia dan adil, sehingga Ia akan mengampuni segala dosa kita dan menyucikan kita dari segala kejahatan. Semua, Yahweh yang penuh belas kasihan, Bapa kami di syurga, Pencipta kami dan Hakim kami, kami telah berdosa terhadap Engkau dan terhadap sesama manusia, baik dalam fikiran, perkataan, dan perbuatan, melalui kelalaian, kelemahan, dan kesalahan yang disengajakan. Kami sekarang bertobat dan benar-benar menyesal sebab kesalahan kami. Bapa, ampunilah kami demi anak-Mu Yesus Kristus yang telah mati untuk kami. Kuatkanlah kami supaya dapat mengasihi dan mentaati-Mu dalam kehidupan yang baru melalui Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Tuhan yang Maha Kuasa mengasihi kita, membebaskan kita dari segala dosa kita melalui Yesus Kristus Tuhan kita. Dia menguatkan kita untuk pelayanannya dengan kuasa Roh Kudus dan memelihara kita dalam kehidupan yang kekal. Doa Tuhan, mari kita sama-sama. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah namamu,
Datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat, karena Engkaulah yang mempunyai kerajaan, kuasa dan kemuliaan sekarang dan selama-lamanya. Amin. Doa syukur semua. Tuhan kekal, Bapa kami yang di surga, kami mengucap terima kasih kepada-Mu yang telah menerima kami sebagai anggota-anggota hidup anak-Mu, Yesus Kristus, penyelamat kami. Kami mengucap terima kasih kepada-Mu yang telah memberi kami makanan rohani di dalam sakramen tubuh dan darah-Nya. Sekarang utuskanlah kami ke dalam dunia dengan damai, dan kurniakanlah kami kekuatan hati untuk mengasihi dan melayani Engkau dengan sukacita dan hati yang ikhlas. Amin. Oke, saudara-saudari di dalam Yesus Kristus, puji Tuhan karena kita telah sampai ke tahap ini dalam ibadah kita pada pagi ini. Terima kasih karena fokus Anda, terima kasih pernyataan Anda di dalam ibadah kita pada pagi ini. Jadi sebelum saya mengumumkan dua perkara penting dalam pengumuman, terlebih dahulu seperti biasa mengucap syukur pada Tuhan karena kita dimampukannya untuk datang beribadah pada pagi ini lagi dengan penuh fokus. Jadi salam kepada kamu yang menyertai kami di dalam ibadah pada pagi ini. Memang terutamanya kami menyambut kamu, kami menerima kamu yang sebagai bukan ahli Saint Mary. Mungkin kamu sedang berada di seluruh semenanjung Malaysia, di utara, selatan, timur dan barat, dan mungkin juga kamu di Sabah, mungkin juga kamu di Sarawak. Kamulah yang kami sambut pada pagi ini. Terima kasih untuk Tuhan karena kamu, dan apapun keadaan kamu mendapat berkat dari Tuhan, kamu dilindungi oleh Tuhan, kamu disertai oleh Tuhan. Jadi sama-sama kita memuji Tuhan. Bagi jemaat di Saint Mary, terima kasih untuk penyataan kamu setiap hari Minggu. Doa-doa kamu, terutamanya bagi kamu yang bertunggus-lumus menyiapkan segala atur cara ibadah kita, inti-inti dan isi-isinya. Terima kasih untuk pelayanan Injil yang kamu lakukan dengan setia. Jadi pengumuman kita yang pertama, khas untuk kita di Saint Mary, ada perubahan masa kepada upacara bertetap ataupun confirmation yang kita telah rancang pada 7 hari bulan November akan datang. Tarikhnya tetap sama, yaitu 7 hari bulan November bersamaan hari Ahad, namun masanya telah ditukar dari pukul 2 ke pukul 7.30 malam. Jadi artinya upacaranya akan berlangsung pada 7.30 malam, bukan pukul 2 petang ya. Jadi walaupun saya mendorongkan kamu sebagai calon, sila datang lebih awal ke gereja. Sebab kita akan ada rehearsal, kita akan ada raptai untuk upacara ini. Jadi saya mau calon supaya berada di gereja paling lewat pukul 6.45. Ya, ingat ya. Paling lewat kamu datang pukul 6.45. Kalau boleh pukul 6.30 kamu sudah berada di gereja supaya kamu boleh mengikuti rehearsal yang akan disediakan. Nah, bagi kamu yang akan mengiringi, yang akan ditetap sama dari tuku kamu bapak dan ibunya kah, pastikan semuanya, baik kamu sebagai calon, baik kamu sebagai saksi, pastikan kamu sudah dapat 2 dos vaksin. Ya, jadi itu SOP kita. Kalau kamu belum dapat dos lagi ataupun 1 dos saja, itu kita minta maaf, kamu belum boleh datang. Ya, jadi pastikan kamu sudah dapat 2 dos. Jadi hanya seorang pengiring ataupun hanya seorang saksi saja boleh datang untuk menyertai orang yang akan ditetapkan. Sekiranya anak kamu yang ditetapkan, mohon sama ada ibu yang akan menyertai dia ataupun bapak yang akan menyertai. Tidak boleh kedua-duanya ya. Itu kita sangat minta maaf karena SOP kita di gereja. Itu tentang bertetap. Tentang baptisan pula. Jadi baptisan yang telah kita rancangkan pada 6 hari bulan November dibatar ataupun ditunda sebenarnya kepada satu tarikh yang kita akan umumkan nanti. Ini sebabnya ialah rupa-rupanya calon-calon yang di bawah 12 tahun belum
boleh dibenarkan datang ke gereja ataupun belum dibenarkan untuk datang ke kumpulan-kumpulan ramai, apatah lagi dalam upacara pembaptisan seperti ini. Jadi mereka belum mendapat imunisasi lagi, ya, belum mendapat vaksin lagi. Jadi oleh itu minta maaf kepada ibu bapak yang telah bersiap sedia untuk anak dibaptis. Jangan susah, pasti kita akan lakukan itu, cuma tunggu tarik yang baru. Kita lihat keadaan di dalam negara kita, lihat SOP yang disediakan oleh kerajaan dan juga dalam gereja, maka kita akan datang dengan satu tarik yang baru. Oke? Jadi untuk itu sila maklum tentang dua perkara ini. Pengumuman yang kedua yaitu bila kita akan kembali beribadah di gereja. Ya, sebenarnya Saint Mary, kita di gereja Saint Mary sudah buka sebenarnya. Gereja Mandarin sudah bermula minggu yang lalu. Minggu ini akan bermula SMAC 1, SMAC 2, English SMAC 1, SMAC 2, English Liturgical dan sebagainya sudah bermula. Namun karena kita berada di Lady Chapel kita maklum bahwa pengaliran udara di Lady Chapel itu sangat jahat. Jadi kita belum berani untuk datang beramai-ramai di Lady Chapel. Jadi kita tunggu dulu bagaimana keadaannya. Namun pun begitu, kita ada satu cadangan yang saya akan bawa kepada pihak gereja nanti. Ya, nanti saya umumkan keputusannya Ahad depan. Ya, walaupun Lady Chapel belum disiapkan nanti, mungkin ada ruang tertentu kita boleh pakai. Kita tunggu minggu depan setelah saya bermesyuarat dengan pihak gereja nanti, dan saya akan mengumumkan itu pada Ahad minggu depan. Jadi siap sedia bagi kita, tetapi pasti kita akan datang ke gereja bulan November. Tariknya belum tentu, ya, tunggu minggu depan. Jadi saudara-saudari, itu saja pengumuman kita pada pagi ini. Salam untuk kita semua. Haleluya, kita bersyukur atas penyertaan Tuhan sepanjang ibadah kita pada pagi ini. Saya percaya kita semua masih ada sukacita yang bergelora untuk terus meninggikan nama Tuhan. Mari kita angkat lagu ini, Tuhan yang benar. Kota bentengku tak akan ku ragu, kau menjamin hidupku, kau keselamatanku dan kau yang membelaku, tak akan ku takut, kuasamu di dalamku, walau badai menerpa di dalam hidupku ini, namun tanganmu Tuhan mengangkatku tinggi. Kau Tuhan yang benar, tak pernah tinggalkan, dahulu sekarang selamanya, janjimu tak berubah. Kau Alfa dan Omega, awal dan akhir, semesta alam memuja Engkau Tuhan yang benar. Katakan sekali lagi, kau gunung batuku. Kau gunung batuku dan kau kota bentengku, tak akan ku ragu, kau menjamin hidupku, kau keselamatanku dan kau yang membelaku, tak akan ku takut, kuasamu di dalamku, walau badai menerpa di dalam hidupku ini, namun tanganmu Tuhan mengangkatku tinggi. Kau Tuhan yang benar, tak pernah tinggalkan,
Nah, saudara-saudari yang di dalam Yesus Kristus, kita bersyukur pada Tuhan karena kita akhirnya sampai di penghujung ibadah kita pada pagi ini. Segala kemuliaan bagi Tuhan. Saudara-saudari, sebelum kita keluar ke dunia untuk tugas-tugas yang Tuhan telah serahkan bagi kita untuk lakukan, baik di sekolah, baik di tempat kerja kamu, di pejabat-pejabat, terimalah pengutusan dan berkat daripada Tuhan. Saudara-saudari, Tuhan yang Tritunggal menguatkan kamu di dalam iman dan kasih, melindungi kamu dari segenap sudut, dan membimbing kamu di dalam kebenaran dan kedamaian. Dan berkat Tuhan yang Maha Berkuasa, Bapa, Anak, dan Roh Kudus, beserta dengan kamu dan tinggal serta dengan kamu sampai selama-lamanya. Amin. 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 Pergilah dengan damai sejahtera dan layanilah Tuhan sama-sama dalam nama Kristus. Amin. Oke, jemaat yang dikasihi dalam Yesus Kristus, terutamanya jemaat di Saint Mary, jangan lupa saya mengajak kita sama-sama datanglah di ruang Ramah Mesra, klik link WhatsApp yang di dalam WhatsApp kita dan kita jumpa di sana. Oke? Berjumpa di sana. Kerinduanku datang padamu, Allah mulia mawar Syaron, ku cinta. Kaulah rajaku dan sahabatku, terindah termanis engkau bagiku.